Nyob zoo cov phooj ywg na, ces hnub no yog hnub kuv nyuam qhuav mus dhos tau lub qhov rooj na, ces hnub no kuv mus ib leeg xwb yom, nrog tus tij laug thiab ob leeg xwb ces ua lawm ces thaij tsis tau na. Ces tam sim no twb ua tau kuv li mam thaij, thaij peb pom ib pliag xwb yom, thaij peb saib na. Hnub puav ces kuv xyeej no kuv mam li los ua qhia rau peb os. Nej tsis xav xyaum no hnub puav kuv muaj sij hawm ces kuv los ua ces kuv los mam li los qhia peb na. Nej saib cov no, tsoom qhov rooj thib na, qhov rooj thib dhos cov iav pom pom kev. Tsoom no yog tsoom qhov rooj tshiab tshiab, nyuam qhuav tawm tsis ntev no. Nej saib tsoom tus na, tshiab os, nyob tsev ces dub dub xwb yom. Nej saib kuv tus deb deb no tsom plaub sam na. Ob sam me ob sam loj yom. Tej tsam ces tsis qhib, tsuas qhib ob sam loj xwb, ob sam me ces tsis tshua qhib yom. Muaj hauj lwm no tseem ceeb thiaj li qhib ob sam loj xwb, ob sam me xwb tes, ob sam loj ces niaj hnub qhib yom. Nej saib kuv kaw no nej saib no, zoo na. Ntum zoo os. Saum no na, qhov rooj siab dhau lawm ces peb muab kem ob lub rau saum no yom, kem ob lub, lawv tias ua thoav na yom, ob lub saum no ces qhib tsis tau, qhib txij no plaub sam nqes los xwb. Siab kawg na qhov rooj no, siab li 3 mev diam na. Yog cov ntsuag phoo no, ntsuag phoo tes tuav, ib txhais tes tuav, ces qhib ces nias mus no, nias li no thiaj qhib tau. Li no ces npog lawm. Ces yog peb xav muab xauv ces peb xauv lub yam sib no, nyob no ces yog tsuas yog npog xwb. Ces yam sib ces tswv tsev muab khaws cia lawm yom, kuv tias ib tsam cia me nyuam yaus ho rho mus si thiab na, ces kuv kom tswv tsev muab khaws cia na. Lub no ces kuv mus lab lub no ces nyob deb tsawv, mus dhos lub no nyob deb tsawv na, mus li 30 kilomev thiaj li tuaj txog pem no lab na. Lub tsev no yog Hmoob li xwb, Hmoob li xwb no twb tsis tau ua tau thiab, nyuam qhuav xais tau no xwb, qhov rais los tsis tau ua tau thiab, hnub puav ua tau peb mam rov tuaj dhos dua. Lawv maj maj yom, lawv maj maj xaiv hnub ces peb dhos lub qhov rooj tag ua ntej xwb yom. Siab saum no na, lub no ces yog ob tshooj os, tab sis mas nram qab tsev ces siab siab lawm na, ces peb tshooj tim ob ces yeej puas pheej kev xwb yom. Muaj ib tshooj ces ploj mus sab hauv na, sab nrad ces siab siab os. Tseem tshuav ib lub qhov rooj peb tseem dhos huv thiab, lawv maj ces peb dhos ob lub qhov rooj ntej. Sab, qhov tsev no zoo no na, tib zaug tau na, ntaiv nyob no. Qhov rais loj kawg nyob no, ntau kawg. Tim tej no zoo yom, ib yam cuag saib xyam xwb no, yeej zoo kawg tim tej no. Qhov rais ntau kawg tsis tau ua tau na. Qhov rooj nyob no, nej sab tsev saib mus zoo no na. Siab kawg na lub tsev no. Sab no mus ntsia rau puag tim ub na. Ntawm no yog zej zog Hmoob, tej no lub no twb kuj yog tsev Hmoob thiab tab sis lawv los ua rau pem no ze ze kev yom. Hauv no siab kawg na, hauv no ib tshooj thiab, ib tshooj sab hauv no na. Hauv no ces tseem tab tom dhos qhov rooj sab hauv thiab. Nej saib os, nram qab tsev no nws siab li no na. Nyob saud tshaj ces nws kuj tsis siab ntau thiab yom, tab sis peb tuaj nram no saib ces nws siab na. Tshooj puag saud yom, saum kev yeej pheej qhov no na. Ob tshooj xwb yom, ces tuaj saum kev saib ces nws ib yam li qis qis xwb yom. Tab sis peb tuaj puag hauv no ces nws siab na. No qhov rooj nkag mus tshooj puag sab hauv. Nram qab no, cog ncej mus sab hauv ua tuaj thiab. Nram qab no ntxhab ces lawv ua li no. Ntawm no ces nyob rau lub zos lawv tias yog Tshoom Cab no, Tshoom Cab, nyob rau xeev Phuj Yaj Nyab Laj teb yom, xeev Haj Zas no.